Mani la hanyaka a va pfumela eka mina a nga ka a nga fi ni siku ni rin'we yi ri tano hosi. Yehovha i murisi wa mina, ndzi nga Ndzi languta u ndzi twela vusiwana lisa hikuva ndzi vile nandza wa wena kusukela evuhlangini bya mina, u nga ndzi cukumeteli kule na wena. Yi ri tano hosi. Tihlo ra loyi a ndzi vonaka a ri nga ha tlheli ri ndzi vona, ku vula hosi. U ndzi vonile ndzi nga si va na xivumbeko, masiku lawa u nga ndzi lunghisela wona u ya tsarile hinkwawo ebukwini ya wena, na rin'we ra wona ri nga si va kona. Mara ku katekile vafi lava felaka ehosini, leswaku va ya phyuphya mitirho ya vona yi va landzela, ku vula hosi. U nga ndzi cukumeteli kule na wena, u nga ndzi tekeli moya wa wena lowo kwetsima, ndzi tsetselele wena muponisi wanga. Yehovha i murisi wa mina, ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. U ndzi fambisa emadyelweni ya rifaza, u hlayisa moya wa mina, ku vula hosi. Masiku ya ku hanya ka mina ma herile, makungu ya mina ni leswi ya ndzi swi navela swi onhakele makumu. Yi ri tani hosi. A ni nhloko leyi. Se a va mi kombela a xi va khoma xona kumbe va nga huma hi cheka and then va ta va khoma xikombelo. Hi ku hi leyi ya ya khoma xikombelo, mufi va ndyangu va nga swi vona ku hi yena mufi. Hi yimela yena, a ku na problem. Ni ri a hi na problem ni ri hina a hi na problem va nga pfula vanhu Tana ni sungula hi check. Tana. Hayi va sungula va cheka lava van'wana na vona before. Sweswi a yi endleni so a yi confirmeni ku ri vona na sweswo sweswo swi ta yi tekela nkarhi loko se hi fanele humesa swilo leswi a yi confirmeni ku ri vona na ka fanele okay hi nga va vitana and then sweswo hi ta endla ndhawu leswi va nga se hayi ta sala yi swi endla hawa a va nghena va khoma xivangelo a ni ri hi vona swo tala ta swi va yi swi ya va nga nghena a ni ri va endlela vafundhisi va khoma xivangelo Swi tshamisekile. Okay, va khensa loko va ndyangu va ri satisfied ku mufi yena. Hi lava ku endla xikhongelo. Xikhongelo lexi hi xi endlaku i ku kombela Xikwembu xi nghena ka yena makwerhu a amukela ku va a ri laha. So hi ku hi ta kuma rito leri ri nga ta hi rhangela eka xikhongelo lexi leri ri hi kombetaka ku ri hi ya khongela hi ndlela yihi. Hi ri kuma le ka buku ya muprofeta Isaya leyi nge leswi ni swi vulaka swi tiyile swi nga ka swi nga hundzuluxiwi. Ndzi tibohile hi ku hlambanya ndzi ku vanhu hinkwavo va ta ndzi khinsamela, hinkwavo va ta tiboha ku ndzi tirhela. Hi marito yolawa hi ta khinsama hinkwerhu hi khongela. A hi khisameni hi khongela. Tata wa hina la nga matilweni, mi tshembeki loyi siku la wa vito ra n'wina ri hlawuleka, a ku te ku fuma ka n'wina Hosi, ku rhandza ka n'wina ku endleka laha misaveni. Hosi, n'wana wa n'wina hi loyi fikile, ha kombela leswaku mi nghena eka yena Hosi, a amukela ku va la ntirho hinkwawo wu veka mavokweni ya n'wina. Ha kombela n'wina Xikwembu xa Prince na Nginasi leswaku ri mi va na yena amukeleka, mi n'wi twela vusiwana Hosi, nakona kwale paradisini ya n'wina mi n'wi twela vusiwana a kota ku nghena na va ndyangu va nyika matimba Hosi. Hinkwaswo swikhongelo leswi hi swi veka evitweni ra Xikwembu lexikulu xa Mukwetsimenge-nasi. Amen. Tanihi loko se hi endlile xikhongelo, hi ta kombela leswaku ri hi ya le atendeni hi ya fika hi endla sermon-nyana yo komanyana. Va ndyangu vona va ta sala loko se xikhongelo xi humile va vona ku ri va swi fambisa ku yini kumbe va lava ku ri va vona namuntlha kumbe va lava ku va ta vona mundzuku, swi ta swi ta va swi sale emavokweni ya ndyangu. Hi ta kombela hinkwerhu hi ya hala. Akatsautsi bakamuki Bolositswe mamela Kagili kweza. Ku ta sungula ntirho ndzi yimele ku ta mi tivisa loyi a nga ta va a karhi a hi fambisa eka nongonoko wa siku ra namuntlha hi ta va hi karhi hi hi fambisiwa hi tatana muchaviseki principal Baloyi Steven xisweswo ndzi ta teka nkarhi lowuwani ndzi wu nyika vona leswaku va hi fambisa tatana Baloyi nkarhi wa n'wina Kurhula hi lava ku sungula ntirho wa hina hi nga si sungula ndzi kombela ku hi teka risimu hi kombela mfundhisi va hi pfulela ntirho hi xikhongelo. Eka vandyangu wa ka Manganyi, ndyangu wa ka Chabalala, vayeni maxaka hinkwawo ya le kusuhisuhi, vayeni hinkwavo va ku huma kule na le kusuhani, tihosi ta hina na tindhuna ta tona, va ka masipala, vafundhisi va kereke ya ku hlawuleka ya St Ignatius Zion Christian Church lava va rhangeriweke hi ministara, vafundhisi va tikereke tin'wana, nhlengeletano ya kereke ya St Ignatius Zion Christian Church xikan'we hina hinkwavo lava nga kona laha xikarhi ka hina lava nga ta ku va na hina haleno. Ni pfumeleli eka mixolo ni mixeweta evitweni ra Xikwembu lexikulu xa Mukwetsimi Ngenasi ku rhula ku va na n'wina. Ni yima haleni mahlweni ka n'wina enkarhini lowu wa mixo, ni yimela ku khensa Xikwembu, tintswalo ta Xikwembu loko xi swi kotile ku hi sirhelela kusuka etindhawini ta ku hambanahambana, karhi hi famba hi leswi a hi famba hi swona yi nga va milenge hambi ti ri timovha kumbe swin'wana na swin'wana, hi kondza hi ta fika haleni. Ku rhula ku va na n'wina. Mina ni yimela nakambe ku va ni ta ni ta pfula ntirho lowu wa mixo lowu hi xikhongelo. Xikhongelo xa hina xi ta rhangeriwa hi marito lawa hi wa kumaka eka buku ya muprofeta Isaya. Yona loko yi kumekile yi hlayeka hi ndlela leyi: ndzi hlambanya ha mina, swo lulama swi humile non'wini wa mina, ni ni rito leri nga taka ri nga ni rito leri nga ta ka ri nga kanetiwi, leswaku tsolo rin'wana ni rin'wana ri ta ndzi khisamela, ni leswaku ririmi rin'wana ni rin'wana ri ta hlambanya ha mina. Vamakwerhu, hi ku ya hi laha ni nga hlaya kona, na mina namuntlha na mi rhamba, na mi rhamba leswaku hi ya khinsama, khinsama hi kombela Xikwembu leswaku xi hi rhangela eka xikhongelo lexi, eka ntirho lowu hi nga ka wona. A hi yini a khisa a hi khisameni hinkwerhu hi khongela. Tata wa hina loyi a nga matilweni, vito ra wena a ri hlawuriwe. A ku te ku fuma ka wena. Ku rhandza ka wena ku endleke misaveni. A ku kombela eka mixo lowu leswaku u va wena loyi u hi rhangelaka, u va na loyi u nga ta hi nyika matimba, u va wena loyi u nga ta hi fambisa. Nyika matimba eka un'wana na un'wana xivulavuri na xin'wana lexi nga ta vulavula Xikwembu. Leswaku xi va xi va na marito lawa ya nga ta va wona lama nga ta tisa ku rhula eka ndyangu lowu. Hinkwaswo hi swi kombela evitweni ra Xikwembu lexikulu xa Mukwetsimi Ngenasi. Amen. Hi khensile mfundhisi va ri masungulo vutlhari lebyikulukumba i ku va hi sungula hi xixima Xikwembu. Hi sungula ntirho wa hina hi ndlela leyi ta kombela vanhu hinkwavo lava nga ta program va va kwala kusuhi hi tlhela hi kombela leswaku ri loko ku ri na lava hi nga na tifoni ta hina a hi tivekeni ka xiyimo lexiya xa ku rhumela leswaku ti nga hi disturb swivulavuri loko mi tala Vamanganyi na Vachavalala ma va tiva. Leswi swi lava ku mi byela Vamanganyi, fambani mi ya byela Vamanganyi, mi nga byeli ntshungu. Leswi lava ku mi byela Vachavalala, byelani Vachavalala, swi nga ti entshungwini. Leswi nga ta ku ntshungwini hi leswi swi faneleke kona. A hi kongomiseni loko hi vulavula. Loko hi nyike munhu nkarhi la loko o tshika a lehisile ni ta yima ku yima i ku endlela leswaku kombeta ku se swi ye ngopfu so swi ta va hi ndlela leyo loko ku tshika ku ri na leswi mi lavaka ku swi eda la mina wa mina ntirho hi ku fambisa Leswi nga tsariwa laha, Vamanganyi na Vachavalala va kunguhate swona. Loko mi lava ku ngetela swin'wana, mi nga ti ka mina, fambani eka vona. Hi vona va nga pfumelaka, hi vona va nga ni byelaka ku ri leswi hi ngetela swin'wana. Handle ka sweswo, a hi nga teki swin'wana handle ka leswi nga ka program. Swi ta famba hi ndlela leyi, ku ta va va ndyangu Amukelani va Yoweri, Mister Simon Manganyi. Sesi Kulani, byelani vanhu hi mafambelo ya mina. Ntwanano Baloyi, hlaya matimu ya mina. Papankulu, mi ri yini tanihi ndyangu? MJ Manganyi, Vatirhi kulobye, hi tirhe swin'we, Nyiko and Nkateko. Zamile na Vutomi, a ni ri mhani wa njhani? A ni ri makwerhu wa njhani? Jane and Mavis, Vana va hahani, mi ni tivisa ku yini? Carol and Dzunisani, Goodness munghana wa mina, hi hanye swin'we. Rito hi va Maseve, Ngoveni and Chavalala. A ni ri muakelani wa n'wina, a ku tsariwangi ku ri i mani, ni tshemba ku vaakelani ma swi tiva n'we mi fanele ku ta. Number 14 a yi tshamanga swona, hi ta yi susa. Laha ku nga na 14 hi ta nghenisa rito hi va Sanco. Va nge va Sankhomeriini, endzhaku rito hi mukhanselara. Endzhaku ka mukhanselara hi kona hi nga ta vitana vuhosi byi ta byi ta vulavula. A ku nge rhangi vuhosi ku ta va Sankho ku ta va khanselara, a swi nga vi tano. Hi ta va hi nga yisangi nxiximo hi laha wu tshameke ha kona. Va ta vulavula lavan'wana ku ri kona hi nyikaku vuhosi byi hetisela eku vulavula. Hi marito yalama loko swivulavuri swi karhi swi ta, a hi veleni hi karhi hi teka tinsimu hi karhi hi va tisa haleni. A hi tekeni risimu loko va ndyangu Mister Simon Manganyi va ta hi amukela. Tiko ra Xikwembu ri kona, a ri voniwanga hi mahlo, kambe timbilu ta Ya nga marito ya ku mi xeweta hinkwenu loko hi hlangane laha tindlwini laha ka Manganyi. Aka leri ni nga na rona rito i ku mi amukela hinkwenu hina hi nga hlangana vayori rirhandza. Lexi nga kona xa vumbirhi loko mi lava ku ta hlamula tifoni swin'wana swimilana va ka Manganyi swi kona hala and then va tatana Swin'we hi leswi laha handle mi ta kota ku tirhisa swona. Inkomu. Tiyela. Khensile ni ta kombela ntlawa lowu wu sungula hi ndlela leyi se siku lani byelani vanhu hi mafambelo ya mina twanana balo yi hlaya matimu ya mina papankulu mi ri yini tanihi ndyangu vatirhikulobye na zamile na vutomi mi ta landzelelana hi ndlela yeleyo. Tiko ra Xikwembu ri kona. Inkomu mufambisi wa ntirho ku va mi ni nyikile xinkarhana ta ku kurhula eka vafundhisi va St na n'wina hinkwenu mi nga ta haleni mi ta mi ta hi chavelela. Loyi a nga yima laha i Kulani vito ra yena mara Tsundu a nga ha ni vitani Kulani a ni vitana Doctor Kulani. Loko a ni vitana a ta ku ta kula leyi dokodela ra mina ni lava mati so na ku mi hlayela ta mafambelo ya Tsundu a ni nge lehisi ku ri nkarhi wu kota ku ri hi kota ku khoma nkarhi wo ya swakeni. Tsundzukani Manganyi i vabyini vo tala mi nga mi kha mi hlamala ku ri i hlangane na yini. Tsundu i vabyini minkarhi yo tala a nga va a vabyini maybe 2 years khe hi n'wi yisa xibedhlele a huma hi n'wi yisa xibedhlele a huma kambe ku rhandza ka Xikwembu ku vuya ku endla ka xi n'wi teka. Tsundu i vabyini swinene i lwini na vutomi bya yena leswi nga ta hlaya swona loko no lava ku hlaya to tala ni nga ri nga ze ri pela ri nga pela lexi nga kona no lava ku nkhensa papa ku hlula n'wana mhani na khensa leswi a hi fambisanisa swona Tsundu i fambini na swi vona mara loko mi lava swin'wana mhata leyi tshama kona sweswi a ndla swona leswaku Tsundu a ri kona a swi vitani n'wana mhani ingaku Xikwembu xi nga mi katekisa mbilu leyi nga na yona yi va yona leyi nga ta hanya hi yona vutomi hinkwabyo i hi tiyiserisini hi wena wena vusiku na nanhlekani i nga hi tshiki hi leswi a ni kota ku khensa swona. Ku katisa mhalamhala loko yi twile torha yi rila kule mananga yi rilela milambu hi sweswo. Twanana Baloyi n'wina mi nga yima le tlhelo lavan'wana va n'wina hi lava hala famba va va joyina mi tshama na vona. Twanana komba nga ri kona papankulu. Inkomu eka mufambisi wa ntirho lowu wa siku ra namuntlha. Xo sungula i ku lunghisa laya papankulu i GJ Manganyi not MJ swi nga ta ni swi va swi nga ha vuli swona i Gezani Joel Manganyi loyi a nga yima haleno. Ni yima haleno ni ri karhi ni lava ku yimela ndyangu. Magoda Manganyi Manganyi a ni mi twi kahle se xo sungula mo ni xeweta mufambisi wa ntirho ni xeweta vafundhisi va kereke ya ku hlawuleka kereke ya Mukwetsimi Engenas ni xeweta vakokwani wa hina va ka Xilenge Ni xeweta vakokwani va ka Hlavangwani. Ni xeweta n'wina vayoweri hinkwenu avuxeni. Ni la ku vulavula switsongo hi ndyangu lowu hi nga kona haleno. Ndyangu lowu hi le ka ndyangu wa Matavija na N'wanyankaci. Hi vona vakokwani wa hina kumbe tintsumi ta ndyangu wa lowu. Hi le ka ndyangu wa Xikoci na N'wamisuthu la ndyangwini lowu. Hi le ka ndyangu wa Risimati na N'wamatlasilele. Mo ni mi chumbutela switsinini ku ndyangu lowu wu huma kwihi ku kondza wu ta fika mi wu vona la. Ndyangu lowu wu davuka le tikweni ra Rivolwa la sweswi ku vuriwaka Shelly. Hi minkarhi ya khale Matavija a tshama kwaleni. Kutani loko a hundzile emisaveni vasati va yena va vuye va tlhelela lomu makaya ya vona. Vana va Matavija a ku ri Minene wo sungula, Minene mi ta swi twa ku na van'wana Minene ku na a ku ri Minene ku va Xikoci loyi a nga davula ndyangu lowu, ku va Makasani muti lowu wu kona laha ka N'waxinyamani, ku va Masekani muti lowu mi ta wu kuma ka Nhlaniki. Kutani loko Matavija a hundzile emisaveni, vakhegulu lava va Matavija va tlhelele emakaya. Minene na Xikoci va rhambanile va famba hi lebyi bya Misibi kumbe ku fikela epurasini ra Botfontein. Makasani u lo chika kusuka ntshaveni ya Rivolo a rhelela nyana u la ka N'waxinyamani, muti wa ka hina wun'wana. Kasi muti wa Masekani wu fambe hi Davani na kokwani N'wabvabva kata Matavija loyi a tswale Masekani. Loko mi twa ku na vito ra Masekani, Masekani i Masekani wa Matavija. Muti lowa wu fambe hi layini ya Davani va hetelela va le ka Nhlaniki, kambe muti lowu wu tlhe wu tlhelela wu le Rivolwa nakambe, kambe na le ka Nhlaniki wu kona. Se hi ku history ya mabunu kusuka Botfontein, muti wa Xikoci wu sukile wu ta haleni, van'wani hi kona a Rotterdam, kutani lowu wu ta haleni. Xikoci a teke N'wamisuthu. Ni la ku clarify leswaku ku na loko mi vona muti wa ka Mangece la i muti wa ka hina, hi hlangana aka va N'wamisuthu lava lava tswaleke Papa Mangece i N'wamisuthu wa ka Mangece, kasi ku na N'wamisuthu wa ka Xikoci ku nga muti lowu. Se mi loko mi hi vona hi lava nga tshama lani i vamakwerhu. Se hi twa hi ri na gome na tingana at the same time hi rifu ra n'wana i sesi lontsongo. Se hi xisweswo hi la ku vula leswaku a hi khomekile, a hi khomekangi kahle. Ni la ku tirhisa xivulwa xin'wani. Loko hi kula hina a hi chava leswaku va ku na ndlati, ma yi tiva ndlati, ndlati. Ndlati a va ku loko yi ba kwalomu a yi ba kona yi siya matandza ivi ma tlhotlhorha ndlati yin'wani yi ta fanele ku tlhela yi vuya mara hi la ku khongela hi vakhongeri muti lowu hi lava ku khongela leswaku loko ku ri ku yi ri ndlati a yi vi ri ndlati leyi yi nga matandza ya yona ya bolaka yi nga ha vuyi hikuva yi le ku hi vaviseni se loko a ri tsundzukani hi ta tshama hi n'wi misa hi na ku hlangana ti-two tin'wana na tin'wana a lembeni hi January hi na leswi hi nge a hi tivaneni matavija kumbe matavija day swi sungule khale va 2008 hi swi sungula le ka mkhulu Johannes hi laha hi hlanganisaka ndyangu lowu hi va hi karhi hi tivana hina na vana va hina na vatukulu va hina lembe na lembe se hi ta va hi karhi hi nga hi xota hi hungutekile ingaku Xikwembu lexi nga ni matimba xi nga hi pfuna ku vona leswaku ndlati leyi ya yima se hi ta vula leswaku tsundzukani a fambi kahle hi ta tshama hi karhi hi n'wi tsundzuka tsundzukani i n'wana Mbhazima Mbhazima wa Risimati Risimati wa Xikoci Xikoci wa Matavija Matavija wa Malandi Malandi wa Bungu Bungu wa Rihlanga Rihlanga wa Mandulani Mandulani wa Chucha Vahloti Chucha Vahloti wa Ripindi ro phasa homu ri phasa rhole Magoda Manganyi Khensile Vatirhikulobye Inkomo ndza mi losa before ni sungula ku vulavula kombela mi pfuna hi risimu leri loko ndzi ri la misaveni ndzi pfumala matimba a ndzi koti ku tirhela yona hosi ya mina etilweni ndzi nghenise na mina etilweni mina hi mina Nkateko Manganyi tsundzukani a ndzi tirha na yena kambe tsundzukani a nga ri mutirhi kulorhi ka mina tsundzukani a ri sesi tsundzukani a ri n'wana bava loko a ku n'wana bava a hetile tsundzukani a ri n'wana wa kahle loyi a tikomba a kurisiwe kahle rifu ra yena ri hi vavisile swinene hi twa ku vava kambe hi ri tsundzukani etlela hi ku rhula n'wana bava hi ta ku tsundzuka hi laha ku nga heriki. Yebo N'wina vakhandziyi va swona, rhandza ku mi xeweta. Mina ni nga yima haleni mina vutomi. Sambo, hi mina n'wana wa Mantsundzu. Swa ni tikela ku ni ku Mantsundzu hi ku a hi nga vitanani Mantsundzu. A ni vitana Mzaya. A ku ri mina mzaya wa yena. Loko a ze a ku mzala ni swi tiva ku hi la ku hleva. Loko a ze a ku n'wana mhani a swi tikile. A ku ri na mavitanelo lama hi vitanisa xiswona a ni swi tiva ku loko ku fika nkarhi wa so loko swi ze swi a swi hlaya a ku mzala swi vula ku hi ta tsaka. Eya mhani va vabyile hi va vonile a swi tika kambe hosi yi endle ku rhandza ka yona. Aka hina hi nga sala hina vana va vona hinkwenu a hi ri va mazaya eka mhani hi ku a nga lavi hi va n'wi chava a hi swi tiva ku loko hi rila hi rilela kwini n'wina ni nga sala na n'wina hi ta rila hi khomana hi ku mhani a va ha ri kona a hi hlayisanini sweswi mhani a hi hlayisana swona na vona Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona a ku nga ri na lexi hi nga ta xi endla u nkhensa nkarhi lowu hi nga va na wona na vona hikuva hi dyondze swo tala mina ni na rhasi ni phaphini mara loko ni ri na mhani ni kote ku ti vuyetela kumbe laha ni nga kona ni ta va ni nga kona namuntlha loko a ni lo endla ku rhandza ka mina mara hikuva ni ri na mhani a ni swi tiva ku loko ni hume endleleni i ta wu tshamisa hansi mara ni swi tiva ku loko a ni tshamisa hansi hambi mo ndla yini na yini a vanhwini a nge pfuki a ni hlekurini mara loko hi fika ndlwini a ta fika a ni byela ku vutomi leswi yi nga swi endla a hi swona a ni ta va ni nga kona laha ni nga ni nga kona namuntlha hi ku mina loko ni ndla xilo ni ndla njhayini a ni swi tivi ku sweswi loko ni fanele ni ndla swilo ni fanele ni ya kwini mara hina hi nga sala a hi khomanini a ku na lomu hi nga ta rilela kona hi ku mhani a hi siyini hi nkhensa nkarhi lowu hi nga va na wona na vona hi ku hi dyondze swo tala a ku ri munhu wo ka a nga lwi na vanhu a ku ri munhu wo hleka a nga rhandzi huwa loko wo sungula huwa a ta ku teka ku yisa esayitini a ku tshamisa hansi a ku a ni lava ku rhaseriwa a wu ta boheka ku miyela hi mhaka ku a titsongahata ka wena hambileswi a hi ri swihlangi a ka yena mara a swi kota ku titsongahata na hina hi tivuyetela loko no lava ku vulavula hi vazaya ni nga vulavula dyambu ri ze ri pela hi ku swi tele leswi a swi endla a ka hina ku hi kota ku va hi hanya hi ya mahlweni etlela hi ku rhula mana vananga Alempotsa tseko ya Inkomo hi ta teka ntlawa lowu landzelaka a ndzi ri makwerhu wa n'wina Jane Mavis vana va hahani ku ngeteriwe yin'wanyana ya vakokwani va ka Chabalala ivi hi hetelela hi a ni ri muakelani wa n'wina a ti landzelelani hi ndlela yeleyo hi karhi hi yimbelela. yimbelela se ke utlwile. Ke se ke utlwile Jesu a o bitsa, o bona ke lahlehile hore wa mpholosa. Va ku va na n'wina. Ni yima hi vito ra Xikwembu lexikulu xa Mukwetsimi ya Nghenasi. Ni yimela ku khensa vanhu hinkwenu n'wina mi nga fika eka ndyangu wa ka Manganyi. Handle ko longoloxa ku ya hi swiyimo, ni ta ku vanhu hinkwenu n'wina mi nga swi kota ku fika laha. Na mi khensa, ni khensa vafundhisi va mina va St Engenas Zion Christian Church lava nga rhangeriwa hi minister. Na mi khensa ku va mi ri kona. Khensa khwayere ya mina le ku ni tiyiseni. Na mi khensa. Ni tele ku yima haleni ku ta vulavula hi Tsundzu, Tsundzukani Manganyi. A ni swi tivi ku ni ta vulavula ni sungula kwini ni heta kwini. N'wana la yimela i hete na marito hi ku vulavula. Tsundzu hinkwenu n'wina mi n'wi tiva, mi n'wi tivaku. Ku hava na un'wana tshembi kona la nga tshama a holova na Tsundzu. Tsundzu a ri munhu wo rhula swinene. Na kwala mutini a mi ta tlhela mi swi rivala no i kona, u nga yi lavi huku. Ku nga ri munhu wo vulavula nchumu, o byeriwa a endla. Tsundzu a hi hlonipha swinene. Tsundzu a hlonipha vatswari va yena. Tsundzu i kurise vamakwavo wa yena va lavakulu va nga kona na vana va yena. Na vana un'wana mi n'wi twile loko a karhi a vulavula kwala, a ndhundhuzela mhana yena. Tsundzu Xikwembu xi endle ku rhandza ka ka xona hi yena, hi ku loko hi ta la misaveni hi tise hi Xikwembu. Ene Xikwembu loko xi ku fika nkarhi wo xi ku vitana, xa ku vitana. A xi languti ku hi ta twa ku vava ku fika kwihi, tanihi sweswi hi nga ku tweni ka ku vava. I nkarhi wa xona ku se xa n'wi teka Tsundzu. Tsundzu loko a ta famba a ya ka Xikwembu a karhi a twa ku vava. Hi yo mhaka Xikwembu xi n'wi teka xi ya n'wi wisisa. Mina na n'wina hi le ku rileni sweswi rilela Tsundzu, mara xo n'wi wisisa hi ku leswi a karhi a swi twa yena a swi le ka mina na n'wina. Se xi n'wi tekile xi ya n'wi rhula ndzhwalo. Xikwembu xi teka lavo lulama va nga si teka leswo biha la misaveni. Vo lavo fana na Tsundzu. Ni ri Xikwembu hi risimu leri ni ku yimbelelaka rona Tsundzu. A xi hi xi ya ku pfulela xi ku nyika tikhiya ta wena. Laha u nga kona famba straight hi mintirho ya wena leyi nga yi tirha la misaveni. Ku hava loyi wena loko i suka wa ha ri la misaveni i nga suka i khomana na yena hi mbilu, a ni tshembi swi kona sweswo. Loko ku ri ku swi kona, ai a ni tivi ku swi ta ya swi ndlise ku yini. Se yo mhaka ni kombelela Tsundzu tindlela ku Xikwembu sweswi xi nga ku vitana. Yana laha ku yiwaka kona evokweni lerinene ra Xikwembu. Xi fika xi ku amukela xi ku nyika khiya ra wena i ya pfula yindlu ya wena. Bibele yi vurini yi ku hi ta vitaniwa hinkwenu hi ta nyikiwa makhiya ya hina hi nghena etindlwini ta hina ene Xikwembu xi ta hi vitana hi un'we un'we la. Se hi yo mhaka namuntlha i siku ra Tsundu ni kombela ku Xikwembu na ku khombelela emahlweni ka tshunguri la. Ni nga ha ri na marito yo tala hi ku ni nga vulavula swi tala kumbe ni za ni onha swin'wanyana. Ku ri ku ku hava lexi ni nga xi onhaka hi ku Tsundu a ni swi tivi ku ni nga onha kwini mara Xikwembu ni ri a xi pfuli xi ku pfulela. Hi marito yalawo ni ri famba kahle n'wana mhani, famba kahle n'wamagoda, famba kahle n'waripindi, i phasa homu i phasa rhole. I hi langutisa laha hi nga kona hi ta kota ku loko hi karhi hi hanya la hi hanya kahle na van'wana ku fana na leswi wa wu hanyisa swona. Hi kandziya lawa i nga suka i hi siyela kona leswaku kandziyisa swona. Hi fambisa vito ra ka Manganyi kumbe xivongo xa ka Manganyi hi ndlela leyi hi nga xi fambisa hi yona. Xivongo xa ka Manganyi a xi phaphangi, xi rhurini swinene. Se kwala i nga kona na vakokwani kwala i ya ku kona i ya hlangana na vona loko ku ri ku ma hlangana. Hi kombela ku mi hi langutisa hi famba kahle, hi hanya na n'wina kahle la timbilwini, hi hanya na vanhu kahle ku va na kurhula. Inkomu. Mi xeweta hi vito ra Hosi Yesu Kreste, amen. Loyi a nga yima haleni hi yena Dumisani Rikhotso. Na ni kukulu la. Lexi ni rhandzaka ku vula xona i ku hinkwaswo leswi swi nga yisa vanhu namuntlha ku nga timhakeni ta Khazi Tsundu. Mina Khazi Tsundu namuntlha ni to vula ku Khazi hi ku a nga ni mara ni tolovele ku Mhantsundu. Ni kule ni kha ni va vitana Mhantsundu ene ku vulavula hi vutomi bya yena i swi twala ingaku hi ngo n'wi sasekisa mara a ni tsundzuki na siku na rin'we kwalaho ku hanyeni ka mina na yena laha ni nga tshama hi tlokolana. Ni ta va ni hemba loko no ni tshame ni ta ni n'wi kuma a ri timudzini. Ni ta va ni hemba loko no ni tshame ni ta ivi ni tlhela ni khunguvanyekile hikuva ni nga hundzisanangi kahle eka swin'wana. Namuntlha n'wana malume ha ku le bye bye ri bye bye ka wena timbilu leti ti nga tsakangiki timbilu ta hina ti vavisekile swinene kambe lexi hi xi tivaka i ku Yehovha hi yena a nyikaka ene na loko a teka a nga hi tivisi ku vhiki leri taka ti lunghiseleni kumbe rini kambe i endla ku rhandza ka yena hi nkarhi wa yena. So hina hi ri famba i ya wisa n'wana malume hi swi vonile hi hanyile na wena nkarhi lowu Xikwembu xi nga hi lomba wona na hi vutomi bya wena ene ti-memories leti hi nga na tona hi vutomi bya wena hi letinene. Ku la ku vula something ene ka hlayisi. Khensa swinene ku for nkarhi lowu Xikwembu xi nga ku lomba vutomi bya Khazitsundzu i hanya na yena. I ve munhu loyi a nga hanya na yena kahle swinene. Ene I hope God gives you strength and courage to live life the way a wu hanyisa xiswona. Swi vonini hina and we appreciate it so much because there is never a day laha Khazitsundzu a nga vuya a pfimbini ku ri timhakeni ta ku wena na yena mi nga hundzisanangi kahle. So that for us i ku a ku na swin'wana hi nga swi vulaka handleni ko khensa. I understand ku mbilu yi vavisekile swinene na hina hi vavisekile tanihi family kambe mfo tiya. Malume na kokwani Herisa a hi rileni hi langute ehosini hosi ya swi tiva ene a yi lo hi lomba Khazitsundzu for nkarhi walowo ene ni khensa ku kwala vutomi byi nkarhi walowo yi nga mi lomba wona vutomi bya yena mi ve vatswari lava va nga n'wi kurisa hi ndlela ya kahle hence mi twa na vatirhikulorhi va vula ku a ku nga ri mutirhi ntsena kambe a ku ri munhu loyi a hanya kahle na vona so hinkwaswo leswi ni ta ku Xikwembu nge xi nga mi nyika matimba mi kota ku tiya mi ya emahlweni kambe mi rila leswaku Xikwembu xi na n'wina ene xi nge mi tshiki inkomu. Inkomu xota va kha ni hlombe hinkwenu va nga yi mali mina ku leswaku mara munghana wa mina a ni vitana ku Jane ra xikolo. Loko ni langutisa laha ka matimu ni vona va sungule va tsale ku u sungule xikolo eKhamanyana a ku ri lembe ra 2002 loko hi ya ka grade R na munghana wa mina. Mo ni vula ni nga ti tinyingi ku lava n'wi tivaka munghana Tsundzu va n'wi tiva. Munghana wa mina a ku ri munhu wo kala huwa, munghana wa mina a ku ri munhu wa ku titsongahata. Njhopete na vadyondzi va hina va loko se hi ta hi ri eMarorwana. Loko ni tsundzuka kahle a ku tshamangi ku va na siku na rin'we leri va nga tshama va n'wi vitana a staff room munghana wa mina a ya a ya tenga milandzu. Ka munghana va ni langutele ku ni tata ka Manganyi yima ka program hi mucato mara Xikwembu xi swi pfumerile sweswi xi nga swi pfumeli eka boxing u hlayisa n'wana mhani tata sorry ku vula leswi mo ni ku hi ve ti-witness eka rirhandzu ra vanhu lava vambirhi mina ni ve witness ya rirhandzu ra vanhu lavawani. Xikwembu xa nsovo na musa u nhlayiso a xi mi tiyisi. I rito ra Xikwembu, Xikwembu xi le kusuhi ni lava timbilu ta vona ti nga vaviseka. Ni nga va ni nga yi twi pain ya n'wini n'wana mhani, mara ku vaviseka na swi tiva ku kona. Munghana wa mina, moya wa wena a wu wisi kurhula, hi ta ku tsundzuka hi masiku hinkwawo. Ta tsundzuka smile xa wena, munhu wo kala huwa, munhu wo ka a nga vulavuli eka va ka Manganyi. Xikwembu a xi mi chaveleli xi mi tiyisa. U tiva tsa rona tsohle. U tiva tsa rona tsohle. Xiphiri makunutu. Eka program director wa siku eka vukosi bya ka Khamanyani voneni xikarhi ka hina ka vafundhisi va kereke ya St Agnes Eka tikereke hinkwato leti nga kona laha, na vafundhisi hinkwavo lava nga kona na mixeweta hi vito ra Yesu Kreste nge amen. Amen. Mina ni yimeri va Maseve, ni famba na sesi kumbe mhana Jali ra mukun'wana wa kwala ka Manganyi. Hi ta rhandza ku vula leswaku va ka Manganyi leswi swi nga mi wela namuntlha ni le ka Ngoveni a hi hleki hi swona. Mi vile va Maseve wa hina va kahle ngopfu. Ku sukerisa loko swi sungurile loko a karhi a vabya a hi karhi hi swi vona a hi vulavula ende a mi zangi na siku na rin'we hi yima hi kombetana na hi tituna va ka Manganyi. Hi ngo rhandza ku vula leswaku Bibele yi ri lava hanyaka va swi tiva leswaku va ta famba ka rin'wana ra masiku. Ku va hi tshamile so la tende leri swi vula swin'wana ku ne le ka hina mundzuku yi nga laha ku ta tshamiwa hi ndlela leyi ho ka hi nga swi tivi ku ku ya tshameriwa mani hi siku nene. Mara ho vula leswaku a hi langutiseni a hosini. Hosi hi yona muchaveleri lonkulu ku tlula swilo hinkwaswo. Munhu a nga yima a chavelela ku va ka Manganyi ni rila na n'wina ivi munhu ku i munhu wa jika. Mara Xikwembu loko hi karhi hi gova tsolo hi xona xi nga ta muchaveleri lonkulu. Hi nga vula leswaku a ka Manganyi hina hi ri va ka Ngoveni ho kombela leswaku vuseve bya hina byi nga hangalaki namuntlha. A hi yeni mahlweni hi hlayisana. Va ka Manganyi na va ka Chavalala ha kombela leswaku rirhandzu leri a hi kombana rona a hi yeni emahlweni hi karhi hi pfunana ku ya mahlweni. Inkomu program director. Jesu, Inkomu eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ndzi pfumeleli ndzi teka nkarhi lowu ndzi ku khensa ku va u ndzi nehile xinkarhana lexi leswaku ndzi ta ndzi ta hundzisa marito hi ku yimela va malume va ka Chavalala kambe ku nga ri va Maseve. Loyi a yimeke emahlweni ka n'wina i Ntsako Chavalala lava nga la tlhelo ka mina i Boti. Hi vona lava a va fanele va khome mic kambe hi ku tshikeleleka hi ku famba ka ntukulu wa hina va vone swi fanerile leswaku mina ni teka. Mi nge ndzi ku ndzi xeweta tafula ra vafundhisi va kereke ya St Agnes kun'we na ministara wa n'wina. Ndzi xeweta khwayere ya St Agnes, ndzi xeweta vafundhisi kusuka eka tikereke hi ku hambanahambana ka tona, ndzi xeweta va vukosi, ndzi xeweta structure hinkwaswo leswi nga kona haleni swa tiko. Ivi hi ku angarhela mi nge ndzi ku ndza mi xeweta hinkwenu na vayoweri mi nga kona haleni. Ndzi yima marito ya ri karhi ya ndzi siringa swinene hikuva a swi olovi ku va mutswari a lahla n'wana wa yena. Sesi Herisa va n'wi rhwarile n'wana loyi ekhwirini ra vona 9 months va n'wi ondla va ri na ku pfumela ku ri loko a kula u ta va ondla. Mi nge ndzi ku eka nkulu wa hina Tsundzu a wu ri nyiko eka ndyangu lowu. A wu u tisile ku vangama, u tisile ku hleka, u tisile hambi wu ri ntsako eka ndyangu wa ka Manganyo kun'we ni wa ka Chavalala. A hi nga tshembi ku hi nga yima la tanihi vamalume hi ku hi ri babayi eka ntukulu wa hina. A hi ri ni ku pfumela ku ri siku rin'wana loko hi yima laha hi ta yima hi karhi hi hoyozela ntukulu wa hina ku va a dloke buma. Kambe hi leswi Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Vutomi bya wena a byi komile swinene hikuva a wa ha ri ntsongo. A ha ha langutele swo tala tanihi vamalume. Rirhandzu ra wena a ri ri lerikulu swinene hikuva hambi a ri hina vamalume wa wena a hi ri vona. Um eka sesi Herisa Masivar tivani leswaku a mi lahlekeriwanga mi ri n'wexe hi rila na n'wina loko ri ri tlhari leri nga mi tlhava ngati ya kona yi hi tlhambukerile Mufundhisi mi ta ni khomela ku va ndzi mi tekela ntirho hikuva ni ya ni ya tshaha marito yo hi khutaza lawa ya kumekaka eka Matewu 5 verse 4 lawa ya nge ku katekile lava rilaka hikuva va ta chaveleriwa. Hikokwalaho mindyangu leyimbirhi va ka Manganyi n'wina va ka Chabalala mi nga kona haleno a hi rileni hi langute ehosini hikuva ku chaveleleka lokunene ku ta ta ku ri karhi ku huma eka yona. Eka wena ntukulu wa hina u fambile emahlweni ya hina kambe u ta hanya hi laha ku nga heriki etimbilwini ta hina. Inkomu. Muakelani. Inkomu rhandza ku xeweta vanhu hinkwavo lava nga va nga haleni ene xi xikulukumba ta rhandza ku khensa vukona bya bya hina hinkwenu hi nga la hi ku vukona bya hina byi le ku pfuneni swinene loko ku tshuke ku humelela mhaka yo fana na leyi ivi se ni hi tarisa leswi swi endla ku va muti va oloveriwa hi ku ku vava lokuya va ku twaku mina ni teke 1 percent wun'wana teke 1 percent wun'wana teka 1 percent so hi tikuma hi va hungutele ngopfu ndlwalo so ta swi khensa naswona Tundu a ni nge vulavuli swo tala hi yena hi ku a ku hava lexi a nga tshame a xi endla xo ka xi nga xi nga tshamisekanga like hi to n'wi tsundzuka ni n'wi tsundzuka hi ximayilinyana lexiya xa yena xo nyumela loko ni n'wi xeweta xo hlonipha ximayili xo hlonipha xa tikomba na ximayili lexiya xa munhu loyi a nga a nga tolovela ku tshama a ri ku simayileni so lexi ni nga ta xi vula ni to vula ku ri hi lahlekeriwe ngopfu tanihi vamakhelwani hi ku i munhu loyi a ni n'wi veke tihlo ku like na loko ho tshuka ku ri na vana va va lava hi nga busy hi nga ku va tswaleni ku ri ku ku na xin'wanyana o ka nga xi endli kahle a ku ri example ya kahle yo komba n'wana ku wa vona loko wo hanya ku fana na Tsundu i ta vi kha ri famba kahle ngopfu a evuton'wini bya wena so sweswiwani hi to sala hi hlambanyisa ku wa tiva a ku ri na Tsundu loko ku ri ku a wu n'wi tiva i hanya ku fana na yena a wu ta hanya kahle ngopfu so Xikwembu hi ta ku xi endle ku rhandza ka xona hi ku i i ndlela ya kahle yo kota ku swi amukela leswi nga humelela loko wo ti byela ku Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona swi ta endla ku ri swi va swi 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 olova hi ku loko munhu u sungula ku he i mhaka ku i vabye ngopfu a swi fita ku ri a va a famba like munhu loko a vabye ngopfu a swi fiti ku fana a famba hina loko munhu a vabye ngopfu hi khongerisa ku Xikwembu a xi n'wi tweli vusiwana xi n'wi horisa a tlhela a vuya ta pfuxa vutomi futhi hayi ku ri xi n'wi teka a ya wisa. So a na ha ri na swo tala xo swi vula, ko va hi ku hi tshoveke ngopfu as vamakhelwani, hi ku se swi vula ku se hi hungutananini la gangeni. Un'wana na un'wana i na vutomi bya yena, leswi vula ku kusukela sweswi se hi ta va hi xota lebyiya bya tsundzu lebyiya bya kahle. A hi vuli ku van'wana va kahle, va kahle, mara na ye a ku ri bya yena bya specific bya le tlhelo, ene a ku ri munhu loyi a hi ta komba vana ku loko wo hanya so i ta va kahle. So sweswi a ha swi tivi ku ta va komba hi mani, leswi vulaka se ha ha ri na ntirho wo hi fanele hi languta munhu un'wanyana loyi hi nga ta nyika vana example hi vona. Hi ya emahlweni sweswi hi ta kombela va muganga. Endzhaku ka muganga ku ta va Sanco ivi ku ta mukhanselara. Luya hi nga n'wi tlula le henhla a nga ri kona ntwanano ni twe va ku u lulamile i ta ta before ku hlaya xilungu. Sweswi a ku tlula vanharhu hi ku landzelelana. Ndi ndi khensile program director, ndi pfumeleli ndi ndi xeweta ministara, ndi xeweta na vafundhisi, ndi hetelela hi ku vula leswaku all protocols observed, leswaku ndzi nga kumeki ni tlule munhu na un'we. Eka vakhandli va nhlonge hinkwenu, a hi swi tiveni leswaku muti wa ka Manganyi wu wela eka ganga ra Mayana. Ganga ri vula tano ri ku muti wa ka Manganyi ha mi hoyozela, ha mi khensa hikwalaho ka mahanyelo ya n'wina, hikwalaho ka vutomi bya n'wina, matikhomelo ya n'wina, maendlelo ya n'wina, hikuva tanihi muti wa ka Manganyi ma swi kota ku xixima ganga. Tanihi muti wa ka Manganyi ma swi kota ku endla hinkwaswo leswi ganga ri kombelaka swona, ku nga va ku ri tende, ku nga va ku ri tipiki, ku nga va ku ri switulu, ku nga va ku ri swihi na swihi leswi ganga ri swi lavaka. Hi nga tsaka swinene-nene leswaku maendlelo lama na hina mindyangu leyin'wana eka Mayana hi kandziya enkondo lowu mi wu kandziyeke. Eka ndyangu wa ka Manganyi, ganga ri vula tano ri ku, Leswi endlekeke eka Manganyi, papa ra ntima leri mi weleke a ri welanga n'wina ntsena, ri wele na hina. Ntombhi ya ka Manganyi ko va vito ntsena leswaku i ntombhi ya ka Manganyi, i ntombhi ya ganga ra Mayana, i ntombhi ya Holofani hinkwayo, i ntombhi ya district hinkwayo, i ntombhi ya province hinkwayo, i ntombhi ya South Africa hinkwayo. Hikuva leswi a swi endla a nga endleli ntsena ndyangu wa ka Manganyi, kambe a endlela tiko hinkwaro. Eka va ka Manganyi, ndzi pfumelele ndzi vula leswaku exilondza lexi mi nga na xona i xilondzo lexi mi nga ta ka mi nga xi n'wayi mi ri n'wexe, na hina hi ta tshama hi karhi hi xi n'waya. Ndzi pfumelele ndzi kombisa leswaku tanihi ganga, tanihi miganga hinkwayo, tanihi tiko ra Holofani, ku na milawu leyi landzeleriwaka etikweni leri, leyi vumbiweke hi tiko leri. Leyi milawu hinkwayo hi fanele ku va hi karhi hi yi landzelela. I milawu leyi yi tshama yi karhi yi hlayiwa eka miganga hinkwayo eka tiko ra Holofani. I milawu leyi ndzi pfumelele ndzi kombisa yin'wana yimbirhi yinharhu leyi khumbaka eka siku ra namuntlha. Wo sungula ndzi pfumele ndzi kombisa leswaku ntirho ekaya na ntirho eswilahlweni hi kombela leswaku wu nga hundzi 12 o'clock. Loko wu hundza 12 o'clock ku ta va ku ri na fayini ya 1000. Hi karhi hi tsundzuka leswaku xikongomelo xa tiko a hi ku fayina muti kambe hi ku controla tiko leswaku ri kota ku va ri lawuleka. Loko hi suka laha hi ya eswirhapeni, loko hi fika le hi kombela leswaku a ku rhangi va tatana va nghena ivi ku landzela vamanana. Hi karhi hi nga tipinyiki ku kombisa leswaku loko hi karhi hi nghena leswilahlweni le, hi kombela leswaku va tatana swi le rivaleni leswaku a hi kumekeni hi ri na xa le mirini. Ku nga va ku ri baji, ku nga va ku ri lumba, kambe ku nga vi ku ri hembe ntsena. Swi ta hi khomisa tingana, hi ta mi tlherisa. Eka va ka mhani, hi kombela hi nga tipinyiki nakambe leswaku a ku ve na xin'wana xo tlhandleka emirini na xin'wana xi ri nhlokweni hi ku xixima ntombi ya hina leyi fambeke. Loko hi fika le swirhapeni leyi, loko hi karhi hi tirha ntirho wa hina, hi mi kombela swinene-nene leswaku namuntlha hi hlangane hi leswi nga humelela eka Manganyi. Namuntlha a hi siku ra ku ya chela fole. Loko mi lava ku chela fole, kumani siku hi ya chela fole. Loko hi ri le, hi kombela leswaku hi tikhoma swinene-nene, ku nga vi na huwa, ku nga vi na ku rhuketela, ku nga vi na nhlamba. Hi swi vone ko tala van'wana va ba tinhlamba to hambana-hambana kwele swilahlweni. A hi hloniphananeni leswaku ntirho wa hina wu kota ku va wu famba kahle. Hi marito yalama, ndzi pfumeleleni ndzi kombisa leswi landzelaka ndzi nga si ya ndzi ya tshamisa ehansi. Eka va ka Mangani na maxaka a mi lo dyoha nchumu. Munhu un'wana na un'wana u vekeriwe siku na nkarhi wa yena. Hambi a ri mina ni nga yima kwala, hambi a ri n'wina mi ndzi languteke, ya kona masiku ya n'wina. Ku famba ka munhu ko va nkarhi lowu nga fika. Mi karhi mi nga rivali leswaku ku famba ka munhu, loko no tshika ni yimise xisweswi ivi ni wela hansi ni famba, mi ta ku ku na swin'wana leswi kasi ma swi nga endleka mani. Kambe Xikwembu xa swi pfumelela leswaku loko munhu a famba, ku nga va ku ri vuvabyi, ku nga va ku ri accident, ku nga va ku ri ku tihinga, ku nga va ku ri yihi na yihi, i maendlelo lama ya mafambelo, kambe lexi xi heteleleke hi ku hinkwerhu ka hina hi ta famba. Va ka Manganyi, ha mi navelela leswaku tanihi ganga, vana na timbilu ta ku amukela. Eku amukela i ku va mi nga pfumeleli swivulavula, mi nga pfumeli un'wana na un'wana a mi byela leti humaka aka yena, hikuva hi swi tiva hi nga hi nga tipinyingi leswaku loko hi vuya le swi endleka un'wana a tsandzeka ku tikhoma a ku leswi nga humelela laha a nga fambanga, mi ta n'wi vona navusiku. Hina hi tiva ntombi ya hina yi fambile hi vito ra Yesu Kreste. A hi nge amen, ni tshama hansi. Kanti Jesu xeweta mufambisi wa ntirho loyi a nga ku hi fambiseleni hi xiyimo xa le henhla. Mina ni nga yima lawani ni nge ni ku a ni fanele ni nga yimangi, mara hi mhaka ya ntirho swi bohile ku ni yima. Mukhanselara va ni komberile ku ni ta ni ta yima ku kha ku ri kaya. Xiyenge a swi boha xi va xi hundzisiwa. A ku fanele ku yime kumbe ku ri boti magangeni ku ri hi weriwe hinkwenu. Hi weriwile va weriwile. Mukhanselara a va kona. A va ni kha ni yimela swiyenge swi ri swimbirhi. Ta yimela Sanko ni yimela masipala. Mina ni nga yima ni manani Maluleke ni n'wa Magoda. Hi le kaya la. Xo sungula ni ta rhandza ku xeweta tihosi ta hina ku nga hosi Khamanyani, hosi Xigava. Ni xeweta kereke ya hina leyo basa. Hi le ku yi voneni hinkwenu. Hi nga ku hi ngo basisa sweswi hinkwenu. Ina khensa. Khwayere ya hina leyi nga ku hi tshoveni, yi nga ku ndleni swona ya ku basa, ha khensa. Ni xeweta va Magoda, va N'wamagoda, va Chavalala. Mi nge ni ku ni kombela ku xeweta na va Ngoveni, ku nga vona va nga ku rileni na hina ka siku ra namuntlha. Laha hi fanele hi ri masipala kumbe hi ri Sanko siku rin'wana hi ta va hi rhambile futhi hi ta tlangela swin'wana hi leswi a hi navele swona, hayi ku tlangela leswo vava. A hi lava ku tlangela na va Ngoveni, mara hi ta ku yini ri masipala. Mi nge ni ku hi lahlekeriwe ngopfu hi ri masipala kumbe hi ri tiko. Hi lahlekeriwile sweswiwani hi ya ka minkarhi ya ku vhota. La a hi fanele Tsundu a ya hi nyika vhoti. Tsundu a ha langutele swikulu ka yena tanihi ku a ha ri n'wana. A ha langutele ku a yisa tidyondzo ta yena mahlweni a ta kota ku hluvukisa tiko. Kambe hi ta ku yini? Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Mi nge ni ku loko ni languta ma yi vona foto ya Tsundu, n'wana wa ku basa, n'wana wa ku lungha. Ma n'wi vona na kwalawa ku wa tikomba ku i n'wana wa njhani kwala ka foto. Leswi nga ku vulavuriweni ha swi tiva. Mi nge ni ku hi ri Sanko hi ri masipala ha n'wi tiva. I ntiyiso Tsundu a ri n'wana wa ku basa, a ri n'wana wa ku hlonipha. Tsundu a ri n'wana wa smile. Mi nge ni ku hi ri hi hinkwenu kwalawa loko ku ri ku a ho landzelela leswi Tsundu a endla swona, a hi ta va kahle. Xikombelo xa masipala hi ri a hi yeni hi ya hlonipha ku fana na leswi Tsundu a hloniphisa swona. Ku va i vulavuriwa kahle swi va swi ri kahle hi mintirho. Mintirho ya Tsundu a yi ri kahle. Lexi hi nga ta kombela xona, Tsundu i siye n'wana, n'wana loyi a nga wa mindyangu yimbirhi, a ka Ngoveni, a ka Mangani. Hi kombela leswaku mindyangu leyimbirhi a yi ya khomana, ku n'wana loyiwani a ta kota ku kula kahle. A ni tsakela ku n'wana a nga swi voni ku yena a nga na mutswari, i na mutswari wun'we. Loko ku ri ku n'wana a tikuma a ri ka Ngoveni, Manganyi, a hi yeni hi ya hi ya hi ya xeweta hi ya hi ya pfuxela n'wana. Loko a ri ka Manganyi, va ka Ngoveni ha kombela, tshunelani hi endla vumundzuku bya n'wana loyiwa. Ku na mundzuku loko n'wana mi nge ni ku a ri xikolweni a nga tikumi a kha a ri na problem a ku mi ni lahlekeriwile a nga lahlekeriwangi hi ku hi kona lexi ni tsakisaka i ku ka Ngoveni ka Manganyi i Vakreste a hi yeni hi ya kombisa Vukreste bya hina ehenhla ka n'wana loyiwa hikuva hi ya n'wi kurisa kahle i xikombelo xa masipala ku a hi yeni hi ya kurisa n'wana loyiwa kahle kombela hi nga yi haloyi tani hi yena ni kombela ku tivisa leswiwa sweswiwa i minkama ya xikambelo lexi hi kombelaka xona hi kombela ku vatswari a hi yeni hi ya sapota vana va hina ka tidyondzo ta vona ni kombela ku hi nga yi ya tshikela vadyondzisi n'wana dyondzo ya n'wana i driftwood i mutswari i mudyondzisi hi yena n'winyi lexi hi kombelaka xona a hi yeneni hi ya hi ya yima hi milenge liya yinharhu hi seketela vana ta ku va mhani sweswi a hi nyikeni nkarhi chance ka vana va hlaya tibuku ku loko lembe ri hela hi ya hi ya amukela mbuyelo wa kahle hi nga yi hi ya amukela mbuyelo ku ri wu nga ri kahle ku ri wu va nge hi hina xikombelo xa mina i ku va mhani a hi pfukeni hi tirha mintirho loko n'wana vuya a fika a wisa a ta kota ku kuma chance ya ku hlaya tibuku a yeni ha va seketela ha tshunela eswikolweni hi twa ku n'wana i tsandzeka kwini ni kombela ku va mhani ni tshikelela ngopfu hina va mhani a hi yeni ha teka tiripoto ve le ku rileni eswikolweni vadyondzisi a hi teki tiripoto mi nge ni ku ripoto yi kahle yi kota ku vona yi kota ku vona mutswari ku n'wana wa mina i feyirini n'wana wa mina i pasini n'wana wa mina laha a nga tsandzeka kona hi kwihi ivi mi tshunelela vadyondzisi loko hi va tshunelela swi kota ku n'wana luya wa hina laha nga feyila kona va hatla va swi vona ku n'wana loyi i tsandzeke laha va kota ku n'wi pfuna va ni kombela ku tiko hinkwaro kahle kahle loko a swi endleka a hi a hi ta ya teka tirhipoto ta phasi va papa ni nge vuli nchumu hikuva papa vo humesa timali leswo talatala swi le ka hina va mhani ende ni xoko va papa va humesa timali loko va ku ku laveka lexiwa exikolweni kumbe xin'wana na xin'wana lexi lavekaka exikolweni va hi endlela se swi le ka hina va mhani na ti-gram ha khensa vanhu va tiko a hi minkama ya swikambelo a hi chayisi a ni nge hembi tiko ra hina ra hlonipha a ka dyondzo i nge yi twi gram yi kha yi chaya minkama ya swikambelo se a hi yeni hi ya kombisa sweswo vaakatiko tigreme ti yimanyana swikambelo se swi fikile hi lava ku ya amukela mbuyelo wa kahle handle ka ku lehisa a ku na khensa tsundzu i famba kahle n'wana bodi i famba kahle i ya va rungula hambileswi i ngo lo landzelelana na papa wena papa ntsongo wa wena i ta i ya va xeweta i va xeweta hinkwavo na va Matavija wa Buku wa Malangi inkomu Yona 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 Inkomo ndzi ta kombela hi yima hi milenge hinkwerhu hi karhi hi yimisa vuhosi ku ri ku xixima Xo sungula va xeweta va ndyangu va ka Manganyi, xeweta va ka Chavalala, ni xeweta tindhuna, ni xeweta kereke ya St Ignace, vafundhisi va hina haleni na khwayere ya vona. Ni karhi ni xeweta mukhanselara wa ka masipala Civic, ni xeweta maxaka, vanhu vo huma kule le kusuhi, loko ku rhula a ku ve na hina. Lava ni nga yima na vona haleni i ndhuna Xilebvu, lava mi nga va tolovela tani mara hina hi twa a ri Mankena. Hi vona lava ndhunelaka muti lowa ka Manganyi, ndhuna Mankena, ku rhula ku ve na hina. Hi twile lava nga vika nkosi wa Tsumbi, Isaya 57 yi ri lavo lulama va fa, kambe a ku na munhu na un'we loyi a xiyaxiyaku mhaka yo fana na leyi. Leswi ni vurisa hi timhaka ta loko vanhu vo tala va yimile va vulavula hi ku lungha ka yena kumbe leswi yena a tikhomisa xiswona, mara mi nge ni ku va ka Manganyi tlhari leri nga mi tlhava na hina tanihi hosi ri hi tlhavile. Muti wa ka Manganyi a wu tiva swinene ngopfu swinene, ni nga swi hlaya tanihiloko lava ndyangu loko va yimile va yimele ndyangu Manganyi va hlaya lava va taku va huma va ri kona loko va ta fika va ku za va ta va ta fika haleni. Ende timhaka teto ti hi tsundzuxe swo tala hi nga ti tivi teto, leti a ni ti tiva a ni ti tiva kusukela a Bultfontein ku ta fika la hi 1958. A mi hi tsundzuxe kahle ngopfu ku ri mi ta mi huma mi ri kule ngopfu, mi lo davula mananga a se a hlangela. Se hambiswiritano ku famba ka vana vatsongo loko ni karhi ni ta ni ta a ni karhi ni ti yingisela, ni karhi ni ta na sesi un'wanyana hi karhi hi vulavula hi mhaka ya ku famba ka vana vatsongo. Himpela va le ku fambeni vana vatsongo, a ni ri na ngo vakulukumba hi fani, mara ho vula ku swa vava ku famba ka vana lavatsongo lava mi kumaka leswaku a ku fanekele ku va vona lava va ta lahla hini hi nga vakulukumba. Se swi hi hlamarisa ngopfu mhaka yo fanisana na yaleyo. Va ka masipala mi vulavureni, mi vulavureni hi swona loko ma ku vanhu va xixima nkarhi wa xikambelo. Ina hi swona va le ku xiximeni, mara yi kona John Taylor loyi a yi baku Grammy yi yingisela kahle mi ta yi hayi yi kona yi le ku beni, mi yi yingisela kahle kusuka namuntlha, yi kona John Taylor yi le ku beni ka Grammy. Ende i lava nkama walowo xikolo xi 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 nga nghena a ba Grammy, se mhaka yo fanisana yaleyo a hi yona. Se leswi a ni lava ku ta kombisa timhaka ta ku mi va twini va muganga loko va karhi va vulavula, va muganga va vulavula hi swiboho leswi nga bohiwa hi tiko. A swi bohiwangi hi hosi, a swi bohiwangi hi ndhuna, swi bohiwe hi n'wina va tiko. Ende wena o ki nga yaku a tipichinini, hi wena i vulaka sweswo i nge u ngete ku boha tihosi na mukhanselara. Hayi khona swi bohiwa hi tiko. Hi va lava va yimile va vulavula va ku loko ku fika nkarhi wo karhi mi wu hundzisile ma bohiwa na matirhelo ya le mangcwaveni hinkwavo va ya vona hi wo ya lavekaka. Xin'wanyana lexi tolo a ku ri na michini liya ehofisini, a va hi vhakacherile va xiphorisa. Ti le ku vuyeni la tikweni. Loko mi karhi mi titwa kusuka kwahalaya ka Vazulu ti ya nghena Gauteng, namuntlha ti kwala kusuhani. Huwa leyi ma yi tiva yi le ku beni. A hi mina. Yi le ku beni huwa leyi. Huwa leyiwani i ya vaakelani va hina lava va nga hi vhakela va ta va huma va ri kule va nga hi vhakela la tikweni hi nga na vona hi tshamaka na vona o hina hi tshame kahle na vona hina ni nge voni ku a hi tshamanga kahle ni ku a ni ngo hina hi se twa swilo swo biha aka vona mara la ku swi sukaka swi ri kona swilo leswi swi le ku vaveni ve nge no a va ha va nayo la tikweni a va fambi mara ku landza ntiyiso a ve ri a va fambi ve ri a va fambi va ya lunghisa maphepha va tlha va vuya hi va hi ri na vona la kaya se mhaka yo vava ka hina hi leyi va hi vhakachela loko va hi vhakachela hi va veka mitini ya hina a hi heti ta report hi tshame na vona mitini ya hina mara a hi heti ta va report a hi va ripoteni hikuva kona le ka rungula leyi va kona va tshama kona va tshama ka mina ku ri swi tshama swi karhi swi tiveka swilo swo fanisana na sweswo mara ka nkama wo tala a va hi byelanga leswaku hina va hi nyika matimba yo hi va hlongola mi ni twa kahle a va hi nyikangi yalama ku ri hi va hlongola hina kumbe n'wina mi va hlongola ko va xitsundzuxo xexo xo mara loko vo mi vo va kuma va ri phakathi ka mindyangu ya n'wina i 10 000. A hi swona mukhansela? U kona mukhansela ramo i 10 000 loko va mi kuma mi va va mi kuma mi va rhurherini a muti wa n'wina mi tshama na vona 10 000 bera yi jika yaleyo hambi tolo kumbe va yi vurini mhaka se mara hina a hi na matimba yo va phusha hi va teke ku fambani i nandzu futhi aka hina loko hi va tsutsumise i nandzu lowukulu ntirho lowuwani i wa vona maphorisa a hi wa hina i wa vona maphorisa se lexiwani xo va xitsundzuxo leswaku mi swi tiva leswaku no minkarhi ya fika ene va hi tirhela kahle vanhu valava mara ntshikelelo wa kona hi wo wa lowuya ni karhi ni vula ku wona na ta na ku khensa n'wina va muganga loko mi kote ku va boxa mi va boxela swihundla hinkwaswo ka swona leswi n'wina mi tirhisaka swona emugangeni se xo hetisela a ni lava ku ta leta ni bohisa va ka Manganyi ene mi loko ni leta a ni bohi va ka Manganyi mi boha mina a ni ngo hi mina ni nga letisa va ka Manganyi e loyi a yimaka a chumayini nga ku yena nga ku yena mfundhisi a nga ri mfundhisi a chumayela ku tlula mpimo a ku ta bohiwa va muti a ku bohiwa muti ku bohiwa yena loyi sweswiwani a fanekele a lehisa ku tlula mina i mfundhisi hi yena loyi a nga ta vulavula ku tlula mina o hina va mbuyangwani hi boheni hi ku hi hina hi endlaku leswaku hi bohisa va ndyangu inkomo mfambisi. Hi sweswi i nkarhi wa luya a hi ku tlurini ntwanano Baloyi hlaya matimu ya mina endzhaku ka ntwanano wo hlayiwa swiluva hi xona wo ta xikan'we. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Yesu. Mina ni nga yima laha mina Ntwanano ni tele ku hlaya matimu ya mufi. Mufi Tsundzukani Manganyi u velekiwile etikweni ra Olifantshoek hi lembe ra 1996 hi ti 20 ta October emugangeni wa Mayana. A ri xisivarhumbu xa Mbhazima Samson na Herisa Manganyi. U sungurile tidyondzo ta yena eka Khamanyani Primary School laha a nga yisa emahlweni ku fika eka ntangha khume eMarhorhwani Malange High. Ku suka kona u yisile tidyondzo ta yena eTshwane South College laha a endla Diploma ya Civil Engineering. Mufi u sungule ku tirha a Isuzu Company hi lembe ra 2019. Ku suka kona u vuye a joyina Checkers laha a nga tirha kona ku fikela a hundza emisaveni hikokwalaho ka mavabyi. Mufi u siye murhandziwa wa yena Nhlayiso Ngoveni na n'wana un'we ku nga Kuhlula na vamakwavo va yena vanharhu Mavis, Sudwell na Kulani Manganyi na vatswari va yena ku nga Samson na Herisa Manganyi. Etlela hi ku rhula ntombhi ya ka ripindzi ro phasa homu ri phasa rhole. Magoda. Manganyi. Magoda. Ni rhandza ku mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta la nga emuhaleni i xona la ku hlaya swiluva. N'wananga, rikotsa ra mina, wo tshuka u hi xupukela hi nga ehleketangi. A swi na mhaka n'wananga, ya wena ndzima u yi rimile. Moya wa wena a wu wisi hi ku rhula. From vatswari. Rikotsa ra papa, u hi siyile hi nga ehleketangi. A hi ri na ku tshemba leswaku u ta u ta hlula. U hi siye na xilondzo xa vutomi hinkwabyo. Etlela hi ku rhula ntombhi ya ka Magoda. N'wa ripindzi ro phasa homu na rhole. Mhana hina, mzala, gama ra nsele ri hundze na n'wina. A hi ri na ku tshemba ku Hosi yi ta endla ndlela. Kambe Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Etlela hi ku rhula, mhana hina. A Ntsumbu, u hi siyile swa xijumani, munghana wa mina. Mahanyelo na, na rirhandzu ra n'wina ndzi ta sala ndzi ri tsundzuka hi masiku hi masiku. Etlela hi ku rhula, muhariva wa mina, Romba Zaya wa wena, mhana xona. From Team Flamingo, may your beautiful soul rest in peace. From Team Flamingo, may your beautiful soul rest in eternal peace. We will forever miss your beautiful smile, n'wana mhani. Flamingo will never be the same without you. Etlela hi ku rhula n'wana mhani. Lukazi wa mina, nkarhi wun'wana a ndzi tshembi leswaku himpela u fambile u ndzi siya emisaveni. Eka wena ndzi lahlekeriwile swinene murhandziwa. U ndzi siyile ndzi nga ehleketangi. A wu ri munhu wa kahle swinene, munhu wa rirhandzu, ntsako, ntiyiso, ku tshembeka na ku rhandza na ku rhandza ku hleka na vanhu. Ndzi ta ku tsundzuka hi ximayi xa wena. A wu ri munghana wa mina lonkulu loyi a hi vonisana swa vumundzuku bya hina. A hi kunguhate swo tala swa vutomi. Leswi a hi khomanise swona a ndza ha Leswi a hi khomanise swona, ndzi hava na marito ya ku swi hlamusela. A wu ri wa nkoka evuton'wini bya mina, munhu wa ku fana na wena wa kala. A ndzi ri wa nkateko ku hanya na wena eka misava leyi. Ndzi khensa nkarhi lowu Xikwembu a xi hi lombe wona leswaku hi hanya swin'we, hambileswi u nga famba hi nga se hetisa milorho ya hina. Loko ndzi loko ndzi languta n'wana wa hina ndzi vona wena u ndzi siyele xilondzo evuton'wini. Xikwembu a xi ndzi nyike nyiko xi tlhela xi ndzi tekela ndzi nga swi langutelangi. Hakunene ku rhandza ka Xikwembu nkarhi wun'wana ka hi vavisa. Rifu ri hi hambanisile kambe a ndzi nga ku rivali. Ndzi ta ku ndzi ta ku tsundzuka hi minkarhi hinkwayo na ti-memories hinkwato hi nga hi nga ti share swin'we eka eku hanyeni. Famba kahle murhandziwa, ndzima ya wena u yi tlangile emisaveni. Laha u nga kona sweswi a ka ha ri na ku twa ku vava kumbe ku xaniseka. Hinkwaswo Xikwembu xa swi tiva. Etlela hi ku rhula Lukazi wa mina, mhana wa n'wananga. Inkomo sweswi hi la ka xiyenge xa ku hetelela aka xiyenge xa A ndzi nga si nyika mufundhisi va ndzi kombela leswaku ndzi tivisa lava nga hala ndzeni ka muti leswaku loko hi ta va hi sukile hi famba hi ya eswilahlweni va ta kombela vanhu hinkwavo lava nga ta va va ri ndzeni ka muti ku va va humela handle va ta va va ri hala handle ivi ku ta endleka leswi va fanele va endla swona lava va nga asayiniwa ku endla swin'wana hinkwenu lava nga ta mi ri ndzeni loko hi fambile hi ta kombela mi huma kwahala ndyangu ivi mi va mi ri hala handle sweswi nkarhi leswi hi nga swi endla loko hi swi endlela vuhosi a hi swi endli hi ta teka risimu hi teka tivhesi timbirhi hi yimisa mfundhisi va hi phamela swa moya. Program facilitator a vha ri na nṋe ndi livho tshifhinga tshe vha ṋea tshone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha muṱa wa ha Manganyi khathihi na muṱa wa ha Tshabalala mashaka oṱhe a miṱa mivhili ye nda i bula hafha vha dzula tsini na uno muṱa wa ha Manganyi vhuhosi ha fhano Olifantshoek khathihi na nduna dzavho dzine dza tshimbidza ḽino shango vhurangaphanḓa ha SANCO vhurangaphanḓa ha masipala khantselara na vhoṱhe vhane vha tshimbidza ḽino shango ḽa fhano Olifantshoek vhafunzi vha kereke ya St Ignatius Christian Church phutheo yavho na khwere yavho vhane vho dzhia ḽiga vha khou tshimbila na ministara wavho a na vha minister through spiritual tsha Kreste. Vhafunzi vha dziṅwe dzikereke, muthu muṅwe na muṅwe o siaho mushumo wawe wa vhuṱhogwa a bvaho kule na tsini uri a ḓe fhano muṱani hoyu wa Manganyi, a ḓe a vhe navho kha zwe vha ṱangana nazwo zwi vha pfisaho vhuṱungu. A vha ntendele ndi ri dzinani ḽa Mudzimu muhulwane wa mufhaṱutshedzwa Ingenasi, mulalo u vhe na vhone. Thomo ha ngo tenda uri Christ o fa o vuwa, uri ri ḓo zwi ḓivha ngani uri wo fa wo vuwa. Jesu Kriste u ya musumbedza a kona u tenda. Ndi ngazwo ṋamusi ndo nanga u humbudza na vhone nga u tenda kupfumela. A ri tende Mudzimu nga thabelo u ḓo ri tshidza. Ndi ḓo tikedza maipfi aya nga u vhala bugu ya Yohana, yone i vhala nga nḓila heyi. Martha a ri, Ndi a zwi ḓivha zwa uri u ḓo vusa musi vhafu vha tshi vuwa nga ḓuvha ḽa vhufhelo. Yesu a amba nae a ri, U vuwa na vhutshilo ndi nṋe, a tendaho u ḓo tshila naho a tshi fa. Vhagwara vha Mudzimu, muivangeli Yohana u khou ṅwala maipfi a Jesu Kriste musi Jesu Kriste a tshi khou amba na Martha, ngauri Martha o vha no tenda kha Jesu Kriste. U ya dovha a vhudza Jesu Kriste Martha uri ndi a zwi ḓivha ngauri iwe u ḓo dovha wa ri vusa musi ri tshi fa. Vhakati vha Mudzimu, ndimana dze nda dzi vhala hafha dzi a ri funza uri vhutshilo rine ra vha khaho hu khou ḓivha na vhuṅwe vhutshilo nga nnḓa nṋe kha hovhu rine ra vha naho. Mulalo vhe na vhone. Ṋamusi ro ṱangana fhano muṱani wa Manganyi, une muṱa wa Manganyi u khou pfa vhuṱungu, u khou vhaisala mbiluni dzavho. Vha na pheini ine a hu na muthu na muthihi ane a nga ḓa i fhodza, mara nga u tenda Jesu Kriste uri Jesu Kriste u hone ende Jesu Kriste u ya tshila, vha na u tenda uri zwo iteaho zwo itiwa nga Mudzimu. Mulalo na vhone, ngauri a si riṋe rine ri nga zwi ita zwa fhano shangoni. Lufu lu ḓivhiwa nga Mudzimu. Loko ho pfumela uri rifu ri ḓivhiwa hi Xikwembu, hi tshembela ka Hosi ya hina Jesu Kreste, hi laha xi nga ta kota ku hi nyika matimba a ku tlhela hi pfuka hi va na matimba a ku hanya. Ku rhula ku va na n'wina. Arali ri va Kreste, ri songo tenda u tshila vhutshilo ha fhedzi. A ri tende u tshila vhutshilo vhune Mudzimu o ri vhetshela hone. Vha muṱa wa ha Manganyi vhuṱungu vhune vha khou vhu pfa na Yobo o vhu pfa. Murero na vhone. The pain that we have na Yobo u zwi twili o vhu pfa a tshi khou ṱutshilwa nga vhana vhawe. Murero na vhone. Mara Yobo hiko a pfumerile ka hosi ya yena. U ri ndi a zwi tiva wena hosi u le ku languteni hambi u ri kwale tilweni. Ndzi lava ku yisa marito lama ka mufundhisi wa hina, ku nga mufundhisi Manganyi, mufundhisi wa kereke ya St Ignace, ku nga papa wa n'wana, ku ri na vona va swi tiva ku ri hinkwenu la hi ya ku hundzeni emisaveni, ende va swi tiva ku hi ta hundza hi tindlela to hambana, ende va pfumerile ka Hosi Jesu Kreste ku ri u ta yi pfuxa. Ku ri na ku na n'wina. Zwino zwo sala kha vha rine rine ra vha fhano shangoni, vha muṱa wa Manganyi vho tenda. Hone iwe zwino nṋe na vhone rine ra vha fhano shangoni, hune ri khou tshila ri songo tenda Mudzimu, ro themba mini? Ri tshi fa ri ḓo ya gai? Ndi nnyi ane ḓo ri vusa? Ndi nnyi ane ḓo ri sedza? Ngauri Jesu Kriste ḓo vha ri si naye. Mulalo vhe na vhone. Ri kuva Jesu Kriste ḓo vha i nga ri na yena. I mani a nga ta fika a ima a ku na loyiwani mu pfuleleni a nghena? Muapostoli Pawulo ka buku ya Vakorinta ka tsara ra yena u ri, Vonani, vanhu va hlupheka, va swi tivi ku ri loko va fa va ya kwini, mara hi ku Jesu Kreste u va dyondzisile ku ri loko miri lowu u nga wu mbala loko u famba laha misaveni u nga vi wona, u ta hundzuka u mbarisiwa miri wuswa. A ku sweswo ma swi pfumela na? I muapostoli Pawulo. Mulalo na vona. A bvelela muṅwe we vha a tsilu. Mulalo na vhone. We vha tsilu u ri vho muapostoli Paulo zwine u khou amba zwone u zwi wana gai, ngauri tsho faho tsho fa. Muapostoli Paulo u ri u tou vha danana, a ni zwi ḓivhi Xitsonga ku danana njhani. Mulalo na vhone. Muapostoli Paulo u ri u tou vha danana na tshithu tshi sa thoma tsha fa tshi ḓo tshilana. Zwi a ri tendisa uri kha vhutshilo ne ri khou tshila hone vhakhethwa wa Mudzimu hu na vhutshilo ṱaḓulu, hu na vhutshilo kha Jesu Kriste. Tenda iwe uri nṋe ndi tshi vuwa matshelo nga ḓuvha ḽa Sondaha ndi ḓo ya nda ṱanganedza Jesu Kriste, nda tenda u golovhedziwa, nda tenda u funziwa, nda tenda uri na nṋe ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi ṱangana tshiṅwe hetshi ndi ḓo dzhena muvhusoni wa ṱaḓulu. Mulalo vhe na vhone, ngauri muvhuso wa ṱaḓulu Jesu Kristo o ri thembisa wone. Zwino vha muṱa wa ha Manganyi a zwi heleli ka ku lahla ṅwana wa n'wina ntsena, swi helela na ku tiyisisa mi nga humi endleleni ya Jesu Kreste, mi khongela mi tlhe mi kombela ka Hosi ku ri amukela n'wana wa hina a ya vona laha ku nga na Abrahamu, a ya tshama laha ku nga na tshama na vakwetsima, ku ri rito ra yena ri kwala tilweni na hina ri hi langutisa. Ku ri na ku wena n'wina vakweri va Mudzimu, Jesu Kreste a u funa muthu muṅwe na muṅwe. U rhandza munhu un'wana na un'wanyana, kambe wena u ku rhandza hambi u nga mu amukelani, mara u ta tsandzeka ku ku nghenisa tilweni hi ku a wu pfumelani ka yena. Muralo na vona, mara arali wo tenda khaye Jesu Kreste hana thidza u ḓo vha dzhenisa muvhusoni wa ṱaḓulu. Vhakone vha Mudzimu, Mudzimu hoyu ine ra mu rabela a na vha Mudzimu muhulwane wa mphatswenge nasi, ndi Mudzimu wa lufuno, Mudzimu wa vhuthu, Mudzimu o no funa muthu muṅwe na muṅwe, ane ha funi uri muṅwe muthu a vhaisiwe. Ho vha na muṅwe ṅwana kha muṅwe muṱa o vha tshi pfi Muelelwa, mulalo vhe na vhone vha ri i Muelelwa i tsudzukana. Hoyu ṅwana u tshi pfa zwine vha muṱa wa Manganyi vha amba ngayo, hu tou vha vho Muelelwa vho luga. Hoyu ṅwana o vha o luga vhukati ha muṱa, a na mbilu tshena, a wavhuḓi, zwi tshi konḓa a tshi kona u dzudzanya vha muṱa a sa sedzi uri ndi muhulwane kana ndi muṱuku, a vha dzula fhethu nthihi a amba navho. Mara ḓuvha ḽa swika Mudzimu a mu humbula Muelelwa a ṱuwa mulaloni na vhona. Muḓi wa sala u tshi vilingana, u tshi vilingana ha u si tsha vha na muthu na muthihi we a vha tshi kuvhanganyisa vhathu a amba navho. Vhakegulu na vhakalaha vha ri, Ngavhe Muelelwa a tshi khou ḓi vha hone, zwo vha zwi ḓo vha zwo dzudzanyiwa. Ngavhe Tsundzukani a tshi khou ḓi vha hone, problem ine ra vha nayo vhukati ha muṱa yo vha i ḓo vha yo fhungudzea. Vhakegulu vha Mudzimu, a ri tende Mudzimu thabeloni u ḓo ri tshidza. Havhaḽa vhane a vha tendi uri Jesu Kriste u hone, a vha nyagi u mu ṱanganedza, vha tenda ḓuvha ndi ḽa matshelo, ndi ḽa Sondaha, a vha ye kerekeni vha yo tenda khaye. Ndo vha ndi khou humbudza na vhone nga u tenda, ngavhe hoyu Mudzimu muhulwane wa Mphodzwengenasi a tshi nga ri tonda nṋe na vhone ra zwi ḓivha uri vhutshilo ine ra vha khaho a si vhutshilo ha fhedzi, ndi vhutshilo ha Yesu Kriste, ra tenda khaye. A thi tshimbili ndi ndoṱhe, Jesu Kriste o amba a ri tshimbilani yo vha funza, arali vha sa ni tenda ni fhufhure milenzhe ni fhire. Zwino hafha Manganyi vho tenda uri mufu wavho u ḓo tshimbidzwa nga vhafunzi. Zwino ndi khou dzhia tshipiḓa hetshi nda tshi fha vhafunzi, hu si mufunzi fhedzi, mufunzi wa kereke ya St Agnes Christian Church, uri a ise mushumo we a rumeliwa nga Jesu Kriste phanḓa. Mufundisi kari wa mwina. Va khensa mufundhisi. Program facilitator ya mpundulo wa namuntlha. Va ndyangu wa ka Manganyi na va ndyangu wa ka Chavalala, maxaka ya le kusuhi na mindyangu leyi mimbirhi. Va vukosi bya laha Olifantshoek, va ka masipala, hi katsa na va mfumo hinkwavo, khanselara na va SANCO. Vafundhisi va kereke yo hlawuleka ka St Agnes Christian Church na nhlengeletano ya vona, vafundhisi va tikereke ta ku hambanahambana lava va nga va ku va ri kona namuntlha haleno, vaakelani va ndyangu lowa ka Manganyi, vaakatiko va laha Olifantshoek, vanhu lava taku va huma etindhawini ta ku hambanahambana, hinkwenu hi ku ya hi swiyimo swa n'wina hi ku hambana ka swona, evitweni ra Xikwembu lexikulu xa Mukwetsimi Ngenasi, ku rhula ku va na n'wina. Vamakwerhu, hi yima hi ri laha hi korhamise tinhloko tanihiloko Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona. Namuntlha loko ni yime laha, ni yimele ku hundzisa marito lama Jobo a nga ma vula loko a ku, Wena mulanguteri wanga, a wu nga ha ndzi voni. U ta ndzi lava hi mahlo kambe ndzi ta va ndzi fambile. Munhu la rhelelaka a ya exivandleni xa vafi a nga ha vuyi, u fana na papa leri hundzaka ri nyamalala. Mufi a nga ha vuyi endlwini ya yena, varikwavo a va ha n'wi tivi. Tsundzukani na yena i tiyisisa marito lama lava a va n'wi ongora a va nga ha n'wi voni u fambile ku rhula ku va na n'wina wa mina ntirho lowu sweswi ni lavaka ku ri hi yima hi khomisana wona hikuva ni hi kombela va ka Manganyi na va ka Chavalala va endla leswi Joseph a nga kombela vamakwa wa yena loko va ri le Egipta loko a ku loko Xikwembu xi ta tshuka xi mi chuchile mi nga ndzi siyi tekani marhambu ya mina mi famba na wona na mina ni kombela leswaku va ka Manganya na va ka Chavalala va yima va yi rhangela mahlweni hi ya le tsundzukana nga kona hi ya n'wi teka hi n'wi yisa le a fanelaka a ya kona ta kombela leswaku ri mi hi tekela risimu hi famba hi ya le va va nga ta ya va hi rhangela va hi komba kona. Laha hi ta ku hi ta teka murhandziwa wa hina va ri va lava ku vutisa loko ku ri ku swi nga koteka ku ri ku na vakulu ku na van'wana vo ka va nga si loko thovoyiwile. Okay. Vamakwerhu loko hi ri la hi hi tile hi lava ku endla xikhongelo kambe hi nga si sungula hi xikhongelo ni ta lava leswaku ri hi katekisa murhandziwa wa hina hi marito lama hi ma kumaka ebukwini ya tinhlayo lama nge hosi a yi mi katekise yi mi hlayisa n'wina murhandziwa wa hina tsundzukani hosi a yi mi amukele hi ku tsaka yi mi twela vusiwana hosi a yi mi langute hi tintswalo yi mi nyika ku rhula. Hi ya eka xikhongelo xa hina lexi hi xi kumaku le ka Isaya ku hi kombeta ku ri hi ya khinsama hi khongela hi ndlela yi leswi ni swi vulaka swi tiyile swi nga ka swi nga hundzuluxiwi ndzi tibohile hi ku hlambanya ndi ku vanhu hinkwavo va ta ndzi khinsamela hinkwavo va ta tiboha ku ndzi tirhela hi marito yalawa hi ta kombela leswaku ri hinkwerhu hi khinsama hi khongela Tata wa hina la nga matilweni mi tshembekile rhandza vito ra wena ri tlakukeka ku rhandza ka n'wina ku endleka laha misaveni hi ri hi n'wina hosi vutomi bya le matilweni ha tiboha kombela n'wina Xikwembu leswaku ri siku leri namuntlha n'wana wa n'wina hi loyi wa suka laha hi kombela leswaku hosi mi nghena ka yena amukela kusuka laha mi basisa tindlela ta ku ya fika kwale ntirho hinkwawo wu veka mavokweni ya n'wina hinkwaswo hi swi veka evitweni ra xikwembu lexikulu xa mukwetsimenge-nasi amen. Hi ta kombela lava nga ta humesa bokisi leswaku ri sweswiwani tinhloko hi hi ta ri humesa hi milenge ri ta fambisa sweswi ri hala loko hi huma laya nyangweni loko se hi humile hi ri hala hi ta ri hundzuluxa tinhloko ti ya le mahlweni ri ya nghena ahexeni ri langute tinhloko ti ya mahlweni swi twarini alright hi nga Hi mina vutomi laha pfumelaka ka mina hambi a nga fa u ta hanya hinkwavo lava pfumelaka eka mina va nga ka va nga fi mafapa ma hangalakile hi sweswo ni loyi a rhelelaka xivandleni xa vafi a nga ha tlheli kona ku vula hosi loyi a hlulaka u ta ambexiwa hi mukhuva wolowo a nyikiwa tinguvu leto basa a ndzi nga susi vito ra yena ebukwini ya vutomi ndzi ta tivisa vito ra kona emahlweni ka tata wa mina ni le mahlweni ka tintsumi ta yena loyi a nga ni tindleve a yingise leswi moya wu swi byelaka tikereke ehleketa leswi ndzi swi vulaka hikuva hosi yi ta ku nyika ku twisisa etimhakeni hinkwato tsundzuka Yesu Kreste wa rixaka ra Davhida loyi a pfuxiweke ekufeni hi laha evhangeli leyi ndzi yi twarisaka yi vulaka ha kona yi ri tani hosi masiku ya ku hanya ka mina ma hundzile makungu ya mina leswi a ndzi swi lava swi onhakele makumu yi ri tani hosi Tihlo ra laha ni vonaka a ri nga ha tlheli ri ni vona. Mahlo ya wena ma ta ndzi lava, kutani ndzi ta va ndzi nga ha ri kona. Yi ri tano hosi. Timbilu ta n'wina ti nga karhateki, pfumelani ka Xikwembu na le ka mina mi pfumela. Ndhawu loko a swi nga ri tano a ndzi ta va leswaku ndzi ya mi lunghisela kona. Loko ndzi ya mi lunghisela kona ndzi ta hi fike hi vona hi vona na lava va nga le ndzhaku ndzhaku swi impossible loko u famba hi nga chika kumbe ri ambulance swi impossible hi jika hi hala kumbe hala. Ka voko ra n'wina. Va swi ntsanana sweswiwani. Vaya. Masiku lawa u nga ni lunghisela wona u ya tsarile hinkwawo ebukwini ya wena, ni rin'we ra wona ri nga siwa kona. U nga ni cukumeteli kule na wena, u nga ni tekeli moya wa wena lowo kwetsima. Tiseketela wena muponisi wanga, Pfuxa moya wa malwandla eka mina. Kambe mina Xikwembu xi ta ndzi kutsula exivandleni xa vafi. Hakunene xi ta ndzi amukela. U ndzi vonile ndzi nga si va na xivumbeko. Masiku lawa u nga ndzi lunghisela wona u ya tsarile ebukwini ya wena. Na rin'we ra wena ri nga si va kona. Hundzuluka u ndzi languta. Ndzi twele vusiwana. Ndzi ponise. Wena muponisi wanga. Hikuva ndzi vile nandza wa wena kusukela evuhlangini bya mina. Ndzi velekiwile ndzi nga ri na nchumu. Ndzi ta fa ndzi nga ri na nchumu. Hikuva hosi yi nyikile, kambe yi tlhele yi teka. Masiku ya munhu ya pimiwile. Wa hanya a hangalaka ku fana ni mberha. Loko no tlanyana swi pfunile. Hi mina ku pfuka na vutomi. La pfumelaka eka mina. Hambi a nga fa u ta pfuka. Kutani mani na mani la hanyaka a va pfumela eka mina, a nga ka a nga fi ni siku ni rin'we. Masiku ya ku hanya ka mina ya herile. Makungu ya mina ni leswi a ndzi swi navela swi onhakele makumu. U nga ndzi cukumeteli kule na wena. U nga ndzi tekeli moya wa wena lowo kwetsima. Ndzi ponise wena muponisi wanga. Pfuxa moya wa malwandla eka mina. Inkomu hi fikile exivandleni xa vafi. Hi ta teka ntirho lowu hi nyika mufundhisi va yisa emahlweni. Ku rhula ku va na n'wina. Vamakwerhu, hi fikile laha hi tisaka murhandziwa wa hina kona. Kutani sweswiwani hi ta endla xikhongelo. Lexi xikhongelo lexi hi kombelaka Xikwembu leswaku ri goji leri xi ri hundzula wu va ntanga laha hi byalaka makwerhu wa hina kona. Na ku ri ka xona xikhongelo lexi ha swi tiva ku makwerhu i tswariwile, i hanyile kusukela loko a tswariwile ku ta fika na sweswi. Swi kona leswi Xikwembu xi nga va ku xi langutile xi vona swi nga ri kahle. Hi n'wi kombelela leswaku xi n'wi twela vusiwana, xi n'wi rivalela hinkwaswo leswi a nga va onhele Xikwembu hi xona, xi amukela moya wa yena. Na ku ri na hina sweswi hi nga la, hi ta hi huma tindhawini ta ku hambanahambana. Kusuka laha loko hi tlhelela makaya i riendzo lerikulu. Van'wani va huma matikweni ya le kule, van'wani va huma xilungwini. Hi xona xikhongelo lexi hi ta va na hina hi karhi hi khongela, hi kombela leswaku ri Xikwembu xi hi rhangela mahlweni, hi kota ku ya fika laha hi yaka kona hi hlayisekile. Xikhongelo xa hina hi xi kuma le bukwini ya Mintirho lexi xi nge, kute loko hi kumanile ni vadyondzisiwa, hi heta na vona masiku ya nkombo, vona va tsundzuxa Pawulo hi matimba ya moya wa Xikwembu leswaku a nga tshuki a tlhandlukela eYerusalema. Loko hi hetile masiku walawo, hi suka hi famba. Vadyondzisiwa va hina hinkwavo va hi heleketa ku ya fika ehandle ka muti, va ri ni vana ni vavasati. Kutani hi khinsama eribuweni ra lwandle hi khongela. Vamakwerhu, xikhongelo xa hina i xa ku khisama. Hi ta khisama hinkwerhu hi matsolo hi khongela. Tata wa hina la nga matilweni, mi tshembekile siku ra vito ra n'wina ri hlawuleka. A ku te ku fuma ka n'wina hosi, ku rhandza ka n'wina ku endleka laha misaveni. N'wana wa n'wina hi loyi ha n'wi lata hosi, hi n'wi tisile endlwini ya n'wina, endlwini ya yena laha swi nga n'wi lunghisela kona. Hundzulani gele leri ri va ntanga laha hi n'wi byalaka kona, a amukela na yena. Mi nghena ka hina hosi, hinkwaswo hi fambela kahle na tindlela ta ku vuyela ndzhaku. Hosi, hi veka hinkwaswo leswi evitweni ra Xikwembu lexikulu xa Vukosi Menghenasi. Amen. Vamakwerhu, hi ta kombela vafundhisi lava nga na timfanelo ta ku lahla va tshunela haleni rhandzela sirha leri leswaku va va timbhoni eka leswi ni lavaka ku swi endla. Mina ni ri nexe hi mina loyi ni nga ta chela misava. Vanhu van'wanyani lava va nga ta va va ri kona ku ta va ku ri timbhoni, va ta seletela hi tifoxolo. Kutani hi ta hi ta kombela leswaku ri kwayere yi hi tekela risimu loko bokisi ri ta va ri karhi ri enhla. Loko mo teka verse yin'we, loko hi fika le, loko mi vona ni sayina, mi ta mi ta yi hima kunene, yi mungunguta kunene. Lava vo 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 rhelerisa va kwihi lava na sikani? Na n'wina mi ta mi ta ni mi ta ni mi ta mi ta ni languta loko ni karhi ni na sikana, ta mi sayinela. Xivandla xa vafi xi lota meno, xi ahlamisa swinene nomo wa xona leswaku xi ta mita varhangeri va Yerusalema ni ntshungu hinkwawo va karhi va ba huwa va tsakile. Makwerhu, makwerhu, enhla enhla u enhlela ehansi, chava vukarhi lebyi bya ha taku. Amukela xikhongelo xa mina, ndzi yingise loko ndzi huwelela eka wena. Makhombo ma ndzi talele ngopfu, nto vona sirha ri ahlamile emahlweni ka mina. Ndzi hlayiwa exikarhi ka lava yaka exivandleni xa vafi, a ndza ha ri ni ntamo ni swintsanana. Ndzi cukumetiwile ekheleni exivandleni xa vafi, ndzi fana na lava dlayiweke va hoxiwa esirheni, lava ni ku va anakanya u nga ha va anakanyiku, hikuva va susiwile emavokweni ya wena. U ndzi wisele ekheleni leri enteke, endlwini ya xinyami lexikulu. Vukari bya wena bya ndzi tshikelela, magandlati ya wena hinkwawo ya ndzi khubumetile. Enhla makwerhu, enhla makwerhu, etlela ehansi hansi, baleka vukari lebya ha taka. Tani hi loko Xikwembu xi tihlawulele ku teka moya wa murhandziwa wa hina Tsundzukani Manganyi ku wu hlayisa ku ko ku fika ku pfuka ka vafi, hi tlherisela miri wa yena emisaveni tanihi laha hi loko Xikwembu xi vule tani. Ntshuri wu tlhelela emisaveni laha u humaka kona, moya wu tlhelela eka Xikwembu n'wini wa xona. Hikwalaho hi veka miri esirheni, kambe moya wu ta tlhelela eka Xikwembu laha wu humaka kona. Hi ni ku tshemba loku tiyeke ka leswaku lava pfumeleke ka Yesu Kreste va ta tlhela va pfukela eka vutomi lebyi nga heriki. Amen. Ntirho wa ku seletela va ndyangu mi nga qhuveka mi ya mahlweni hi wona. Loko se swi herile hi ta tlhela ni vuya hi ta pfala ntirho, ni ngo qhuveka na ntirho. Va magoda mi ta va mi karhi mi ya mahlweni, ta va hi nyika chance ya lavan'wani ku va va kha va hetisa ntirho wa vona. Hina a hi veni hi miyerile, hi nyika lavan'wani va ya yisa ntirho emahlweni. Ku rhula ku vi na yini. Ra ku khensa na switiviso. Eka lerin'wana ri sungula le khoneni ane ivi lerin'wana ri sungula ivi mi adjusta nyana na lendele leriya ku ri va yi na pc ntsana ivi ku tekiwa na swiluva leswiya swi kwala batlani. N'wa semende ku mikisa misava ni Tifoxolo tetwana a to va teti timbirhi ntsena. A yeni nkarhi wa hi siya va ta ze va hi fayina la ha vulavula swilo swi nga heli. Ni hetelela hi ku losa majemele ni ku mina ni nga yima laha ni nga ku vulavuleni ni Kaizen Peter Manganyi kusukela Rotterdam. Va ka Manganyi va ri loko hi suka laha a hi tlheleleni kwale mutini hi ya hlamba mavoko. Inkomu. Hi khensile hi ta kombela sweswi hi ya hi ya a ku pfaleni ka ntirho. Hi ta kombela hala mahlweni hala tinhlokweni hi suka hinkwenu ku ta yima vafundhisi loko va ta va va ya pfala ntirho loko hina vanhu hinkwenu karhi hi yima hi milenge. Va nga si pfala mfundhisi ve ri va muganga wa Mayana mundzuku va mi kombela ku na nhlengeletano hi 7:30 mfundhisi. Hi ta yima hinkwerhu hi amukela tintswalo. Swi hlayisiwa hi yena hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. A hi tsipeni hinkwenu tintswalo ta Hosi ya hina Yesu Kreste ni rirhandzu ra Xikwembu ni ku hlangana kun'we ni moya lowo kwetsima swi va na n'wina hinkwenu. Amen. A hi fambeni ku rhula.